Shalom. Horas madihita salhutna. Jadi di hari Minggu pasca perjului merminggu di huriat HKBP Reforman Daud Duau. Jadi macalas rohaku ala gudang do PHP namar ningo tahu manang manadaau. Jalau pe gudang do pe na hudad. Alay na pasti adong do pera na sumanada. Jalau pe mungkin adong do na suhutad. Alani dang paula sala molo hupatadahod diriku. Lumubima tuaka naso manadda asa ditadda. Ala didok halak timur karena kenal maka sayang. Asa sinuan mapining jonok tubonani dulang. Guarhu guru mangiring margaku marga manulang. Alani aku masih seperti yang dulu. Alai anggo inata suripada na bagaki na cantiki Rosmawati buru siahan nunga marujungulu tulu tahun lang salpo di Badungodo hinaborna ima di makam Cikadut. Danahi sudah nungamar hasohoton jala nueng nungawelu pahopu dihami. Jala nunga pensiun biau. Sian ulang guru huria manang purna bakti dulu tahun nang salpu dung jolo melayani songo guru huria di HKBP na tahaholong ini selama 45 tahun 3 bulan 11 hari. Jadi siapa huria na hubolus na hulayani ima HKBP Sukamandi Resort Sukamandi Lubuk Pakam HKBP Medan Barat Resort Medan Barat. Sianima au tu HKBP Bandung, Resort Bandung, ngaboy di yung akadongan niyate. Jala bida mahami musitu HKBP Jalan Lejen Suprapto, Jakarta Pusat, Resort Tanah Tinggi, Jakarta Pusat. Jala sianima tu HKBP Keramat Jati Jakarta Timur, Resort Keramat Jati, Jakarta Timur. Dungi itu HKBP Kedaton, Resort Kedaton, Bandar Lampung, ujung Sumatera namai. Sanima mulak mamuse tu Badungon, ima tu HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat. Sanima pida muse tu HKBP Lubuk Pakam Kota, HKBP Resort Lubuk Pakam Kota. Dungi neparpudi sianima au pida tu HKBP Lubuk Baja Batam, Resort Lubuk Baja Batam. Jadi tiki marhata patujulu au dung di ojak kun hati hei hudok do dung hupatadahon keluarga sian Lubuk Pakam doau rotu Lubuk Baja Batam. Sian Lubuk doau tu Lubuk. Pada akhirnya nikumai tiki di lubuk hati. Bahasa hudok songoni onam tahun na masa kerja dan mungkin tapi daun ni katerpusat atau menghitung somala. Ison na mau pensiun niku memang laos todo di HKBP lubuk Baja Batam pensiun. Jadi jauh-jauh sebelum pensiun Roma amang marangin sirai ruasta marminggu donasida
Baru guru neng tu batam kurama bah. Siap rumahmu. Sedia godang sabinare niku. Jadi rodo nasida. Dung jolosian Singapura. Moloh berengnya di tiki ale hamu mama nuku kalahi. Angku pamereng aku tiki marmil-mil do halahon mulak. Las dorot ni halahon mulak itiki sian Batam. Jala laos pangiduan mati. Ala nengarong festival Kurama HKB Reformanda ba semangat ma latihan. Asaboy nomor sada kan? Amin. Jadi isodora amang manik marmingdura sederion dohot na sida tu Batam isuk kunau amang guru ina amang niku nganeng masuk ibadah enge sedia teh umurnya amang ina pedenggat datang lusad saya berjuang muda aku jamita itu lohas dia non ay ba man nang masihor jadi hudok 60 tahun mamang umurku. Pensiun 30 tahun. Jadi bulan onom tanggal 20 bulan onom pas mau 60 elu niku. Jadi molo halak Melayu medok moldung umur 60 tahun itu adalah usia yang sudah ujur. Itu molo halak Melayu usia yang sudah ujur. Jadi molo sudah ujur itu berarti uban sudah bertabur. Itu kan? Mata mulai kabur. Pendengaran sudah mulai mundur. Ketampanan dipastikan sudah lentur. Pipi kanan, pipi kiri pun sudah kendur. Gigi juga sudah mulai gugur. Makan pun sudah sering makan bubur. Sekarang tinggal satu yang menunggu yaitu liang kubur. Akan saya akhiri dengan pantun. Jalan-jalan ke Pulau Seribu. Di kota Bandung indah pemandangan. Amin. Ku ucapkan selamat hari Minggu. Marilah kita saling bersalaman. Amin. Masih jalan maju hamu asa songon na tebu. Ido masih jalan jolo asa songon na tebu. Mau lelong tikian masih jalan doh tahu. Nah peduahon bunga melati indah dipandang. Di malam hari jadi hiasan. Kita awali ibadah ini saling memaafkan. Bunga melati indah dipandang di malam hari jadi hiasan. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, kita awali dulu dengan saling memaafkan. Amin. Jadi hatani debata di minggu kuasi monogeniti manang sungu poso-poso ne baru tubuh. Doh topik minggu marparange hobar tu hatani debata dienet sian Hesekiel 36 ayat 22 satu ayat 27 auma majah. Songonon matar surat di sini. Jala auma pabadiahon guarhu natumiduli. Naung niramuna di tonga-tonga ni akabangso parbegu. Na nira munan-muna tahe di tonga-tonga nasida. Asa tung ditada akabangso parbegu. Audo Jehovah ninna Tuhan Jehovah. Aidung huparbadiai diriku di bagasan hamu di adupan muna. Jala au mabuat hamu sian akabang soperbegu. Jala palok
baluku dohamu sian salhut akaluat jala buanokku dohamu mulak tu tanamunai dungi urasonok kuma dihamu aik akan hatiu asatung ias hamu urasok kudo hamu tahe sian salhut ha ramunam munai do sian salhut gana-gana munai jala lehonok butuh hamu rohanai baru do todinai baru tu bagasan ati-ati muna jadi usatok kudo roha batu siat daging muna jala lehonok butuh hamu roha sibuk jala lehonok kumatot diku tu bagasan ati-ati muna jala ahu mabahesa asa marparange hamu di bagasan akapatiku aka uhupupe radutan jala patu paumuna do ido yang go sahatna hamuna dongan hinaholongan di bagasan guarnitu hatai di Papua panurirang Hesekil do di Jamida Sadarion naung terbuang bangsa Israel bangsa ni debata Tuha buang Babil manang Babilonia molon waing Irak nuaing may leleng ni 70 tahun gabirak ma bangsa itu aka bangsa nasing di Babil jala lumobi rap dohot aka si pilibegu na marsoba aka ganaganan suku-suku nuaing ahadu alana dia do bosirra ahado mulani padang matutung dia do sikama barbar ubain terbuang bangsa ni debata bangsa Israeli tu habuangan Babil gebirap do akasipilibigu na pasti akamang kainang marsiala doi marsiala ada alasan puasa terbuang molo halak badak madok ay nialap nialugo do udan kata batak doi nialap nialugo do udan lapatan na nialap ni pangalahon di bangsa Israeli do uben nagabi terbuang na sida tu Babil sialana ima ala nunga ditadikon debata nunga madau bangsa Israel menjauhkan diri dari Tuhan jalan nunga lau na sida marsoba tu debata bal ima bosirra uben nagawi terbuang bangsoi ai di tonga-tonga ni bangsa perbigu pe nunga diramuni dicemarkan debata debata yang maha kudus itu dicemarkan di tengah-tengah bangsa Israel di tengah-tengah bangsa si Pelibigu dan bangsa-bangsa yang lain hamunak kadungan merlapatat dui bangsa Israeli makalupahon dengan bahasa ni debata nasay mga ramoti na sida na jolo na narihon na sida na jolo mga minum debatado habi debata manang Tuhan na mga lumangan do minumi ditinggalkan ditadikon mandaw na sida hamunak kadungan dus dulapatan ni dangol bin sida juju dangol bin sida maju guarni Tuhani doh mangido pangurupion sian Tuhani
Mana itu kena terlalu dan terlalu memang terlalu. Songon bangsa ni di bata akamana kainang iko say marsihohot do hita martuhan tu ibana ikan marsihohot do hita marsoba tu di bata nasai marmuduhon ngoluta nasai marpanarihon ahan rekod di ngolu siap hari. Tuhan Allah yang selalu memperhatikan segala kebutuhan kita, Dia harus kita sembah dan setia manoba Tuhani. Unang betong marsoba tu semangat ni upung nak. Tadahamu do tahe manuk. Tadahamu do kan manuk. Au pe huta do manuk. Jala harus kita mengalang jagal manuk kan. Au pe Hiada mengalang jagal manuk. Mungkin orang doran mengalang jagal manuk sakita. Jadi nina, hiada marsak. Saya ada ina ni manuk. Saya marsak, mana saya marsak. Bahasa ala ina ni manukon, mulu gaduk marpira, mulu gaduk martolor, mago tolor nai. Dan di bawah teman yang nai si mabuak pira nai. Jadi si jujuk may pada marsak. Jadi disadetiki lau may mana mengalualu may mana tuad duhur ro may mana idok ma aliad duhur beda-beda tipis do hita au manuk huad duhur jadi marsakau gan martolo rau mago tolorhu urupi jolo aunin dungi amai dok tutu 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 inna beh sehol na tuturin na so na margaw sao tutu do na hudok tutu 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 inna dan terpabu tu ho manangah nina dungi mengalu ma imana muse tu nobel gani sapi lubu di Babua holsona na saya gon tolor mana genuk martolor. Jadi dia lusi, boh, saina, opedang buyon pangalu-aluan ni nak. Dungi lamay mana, tu horbo, ibabuak kiluh kesana, dungi ahama idok horboi, amang songon ido habe dang boy mangalu-alu tu son nina. Memang gambaran suara nina tu luido. Suara na ro mangalu sihida molo tu jolma hida mangalu-alu molo tu portibion hida mangalu-alu ahama molo tababua holsot takamanga kainang tutu tutu ida olah ni doi dungi marcarita mababuahon holsona dohot hoi-hoina boh ngiri ni ida eda cantik ngiri ni itu ade. Las doh musia ini muedam. Poh. Olah ni doi. Ina musia. Tahe ngiri-ngiri sedap doh hape di hilalahu ate songon film ni bataki. Olah ni doi.
Ido alana ikon jauh-jauh. Hot. Majauh gor ni Tuhani. Ay Tuhani do para siroha. Tuhani do nasay marmudoh kita. Ikon hot do hita manotong marsoba tu di bata. Amin. Alanido iko sa ingo to doa manong nilihon ni di bata. Tuhita ido. Ido narmikot kita harus mengingat apa yang sudah Tuhan beri. Na persoalan uben nagabe Allah kita meninggal ho Tuhani dan Allah kita mangido tu Tuhani. Apa yang belum dikasih, apa yang belum diberi. Na so dilihat dope, saya dope, ta ingot. Yesui akan nadidongat do. Saya tak bilang-bilang, sianu nason panona jauh na nason, motor na nason, mobil na nason. Jadi sadihana dihalat do dipabilang-bilang. Punya milik orang yang selalu dihitung-hitung. Akhirnya estolu may mana. Stres, stroke, selesai, luasau, asalau, tu Yesusku duradau. Alanido yang paling menyakitkan bagi Tuhan. Nah paling menyedihkan bangsa Israel dan gabe bangsa si pujion. Dan be nunga gabe bangsa si rehean manang bangsa si isahan. Ay nunga marsoba nasida tu si pelebegu. Manang Tuhan ni si pelebegu. Marsoba nasida tu akabal. Alanido manang nadidia pehita marhuta. Manang nadidia pehita merjabu. Di mana saja kita bertempat tinggal. Manang isepe Jogja tu hita, jono jabu tu hita. Ikotong do. Parangetei, si pujion. Ikodohonon ni halak manyan. Tebudu mardongaton halak bataki. Hola sorana do gugu anggo rohana cantik do. Ina unang gabi seo lebih akala menakon sudah Kristen batak pula ninna oh datok songoni. Alanido hamunak karungan. Taida mah muse dang manot dong habe di bata. Terimas. Dan putus rohani di bata tu bangsa Israel. Dan gotap rohana marnida bangsa Israeli. Mulak doholong ni rohana ni nama nak keringat dison dibuat donasi dah muse tu Jerusalem tu huta bona basogi nasida nang sanga 70 tahun ditadikon tarulang do tarulang dan ngadong benatu budisi alai ala dibuat di bata nasida mulak tutano nasida hatu nasida manang bona basogi nai. Terjadi berkat-berkat Tuhan. Mau di ayat 35 ni pohon di dokdo. Gabe hira eden na jolo do. Huta tahun ni na lapatana. Sudah do tubuh kesesuaian. Malomak jala bangsoi. Kembali diberkati. Manang dipasu-pasu Tuhan. Jadi. Au olodo sehudok. Ala ngaliling iwedo honor di bedungon nga 17 tahun. Bedungon nama di halak bata termasuk tano kananati. Tano na pinasupasu do bedungon mulau medok di halak batak manang dihita secara umum. Puasa ay dang luje behida mabolok na taalangi. Ngejay kita bolok ko di. Baik ko kita mamolo amang inang dihuta hita di bona pasogit sa tobak do tano. Ngolo masih diti yad di may manang masisiatan. Ngirido na julu dah. Au hingot do. Arang do dong aku son persidikalang. Au tubuh sidikalang do. Tigalingga tanah karo.
Kimi me tahu kamanginang alay mak majolo. Molo tu pudi-pudi au manaruhon sitaruhonot ton pitor mangihu do. Dungi pitor antri do. Halaki. Jadi ni do hau. Saya ni do hush. Ni ngodo na judo. Angko noeng ngatani mati bete. Natabui di bedungon ngatar perkati halak bata. Amin. Saya dalam di pas-pas Tuhan mahita. Alani hamuna kadongan na hinaholongan itu atay marudu turut do di papatar di bata holong ni rohana tu bangsa Batak. Lumobi nang tu bangsa Israel di batu duhot do. Pasu-pasu na ay didok naking di jamiton usehonok kumatuhamu aka aik natiyo. Imahatani di bata marhita si Hesekiel di jamiton. Usehonok kumatuhamu aik natiyo dan aik na kotor. Aik natiyo. Rikot do aik natiyo. Ay mangulu pehita. Ala na adong do aik natiyo. Aik natiyo do mineral. Natiyo do natainum. Takola mangan idahak ida. Ikot do manginum aik sitiyo-tiyo. Ayang ngurpe hita nuay nga manginang. Ala na dong do ay natiyo di jabutakan. Boy martabian. Boy maridi. Mula nga dong ay natiyo di jabuta tuluari. Tuluborongin. Ninarohaku hita na sa jabu. Nga tutup sa kanon. Nga masicurigan. Horo na bawi ina. Horo na bawi ina. Imangirina. Jadi bersyukurlah mohlo adong ay natiyo. Dungi mo se ay natiyo do mabolokon akan narota ni pakiat taon. Manang ay natiyo do mabolokon aka noda na adong di pahian ni Jolma. Nueng di babua di bagasanahatan ni dibata nung na diuras di bata nang hida. Marhida mudar ni Jesus asa yas hida. Asa malua hita siya dosa. Ido ay natiyo. Nunga di uras. Nunga di bayas debata hita. Siyan hado sauta. Ibana do ay hanguluan. Di payas do haramunot ta. Tahilala hita ramun. Bodo mangido. Tutuhani asa di payas. Siyan haramunoni. Di sesa dosata nagudangi, dia memaafkan, dia mengampuni. Alani imolo naung dimaaf po kita. Kalau Tuhan sudah mengampuni kita, dos delapatan ni akan naung niampunan na harus mampu saling mengampuni. Harus saling melupakan kekurangan. Saling memaafkan. Itu harga sekali. Jadi unang berong yan lagu lama. Buto hamo do lagu lama. Lagu lama. Olo madoksonon. Tiada maaf bagimu. Tapi itu hatta siya di maaf po libana. Tango libana maaf po dungan. Ay so unido na marida. Sa 5 taon ang masipakulingan. Na marida. Sa 5 taon ang masipakulingan. Berarti sa 15 hari Natal. Sa 5 hari itu baru dang masih pakudingan. Berarti dang masih jalan. Dang masih jalangan. Alay basa 10 onom toton. Boy ma halaho di padomu. Gabidinggan. Ipadinggan ma halahin na mariday. Jadi arang masahalak siya kalahin madok. Eda. Udah ku maafkan Eda ya. Eda aku udah lupa lah. Semuanya kesalahanmu. Udah kulupakan Eda. Udah. Alai Eda. Anggona masih jalangani. Sorry. Anggona masih jalangani lain kali. Dan sangai. Ninna. Habi. Roto hamudo editay. Mardame
masih jalangan ma idu tahe holoni mate dia jolo merdame masih jalangan ma jadi tada di merdame ya hado masih jalangan jadi mulu adong suami istri yang masih bakulingan merdame ma alai udah pak nggak usah kalau salam-salaman lagi terlalu sering pun bersalam-salaman ikon ibu tihodo maafkan deh aku bahasa tikip na poso idok songoni dumatu idang olo mandok maafkan deh aku ketemu do kon boy mampu masih jalangan jadi molo adong naso dibakulingi merdame ma dungi masih jalangan ma amin alani do hamunak kadungan idok ma di jami tau jadi nagajang do jami tau memang alai hubereng dangarong do pinam dohodok alana bisa na huboto do molong ma dohodok tor huparadi do jami tai alana adang do tedeta de na dohodok molo uluna nangat toru ni tapu ma tugijang tersenggot angin yang medohodok deh odang dupe dungi di dot debat ama tu bangsa Israel nunga dibuat rohabatu siak kalahi dicabut dibuk rohabatu alana bangsa Israeli ternyata rohabatu keras itu apa tanda kan keras saya mangalo memang tertiba ini halakidui saya mangalo saya ditulak Israel lo manangaha di dok debata pir dan boy di dok hada iko saya na di rohanaido iko saud asa boy do honon rohabatu bangsa Israeli pir berarti jonok montu na jogal jeng jukat jorngang jorbut gek jais jobu jegudang jeni halahon songonima rohabetui ala holong rohani de bantatu bangsa Israel diusat rohabetui diusat rohabetui san Israel dilehamanina rohasi sibuk roha yang taat kembali mertuhan Allah dibauba rohan gabe songon jamita sadari omma gabe marparange hobar tulomo ni rohani dibata dan saya lomo nabi jadi molo jogal jeng jek jais jobo manang jukat jorngang jorbut tang marparange na dingget dupi ikon ido si bay baruon di bagasan ngoluta alani bangsa inunga berhati lemah lembut ayo ngamar roha sibuk berhati lemah lembut labok na mahatana ido si milihata berarti lemah lembut itu sangat indah di parsauran si Ganupari nangakana suami istri molobodo lemah lembut dipastikan do halahina dua holmes itu moloboy lemah lembut nah suami istri dijamin mereka juga di rumah holmes holong mesra itu jadi ikut dimilih doi marroha sibuk lemah lembut madok hatana pe dua pe lemah lembut ma adong maksudmu ma mabeko video dai sino mi manatong benon na dai jadi ina TV mo lo makatai pa arong masuk memangalen hebeng mituau
Lenon na doy. Ay di johe bagi. Ibu tahoro suami ahalapatan ni suami. Ini na tomatay. Ibu tahoro suami. Suami lapatan na semua uang adalah milik istri. Mana duitnya? Mulai na mau po ini dohonon na. Jadi kelemah lembutan itu harus sekali muncul dalam rumah tangga. Aram na song ni ama ina lemah lembut magkatay. Jadi ina tay. Pai, sesekali makan di luar. Aku bosan pak, makan di rumah terus. Pagi, siang, malam. Sekali kita makan di luar pak. Jadi amat taibi berjudul mengalusi. Oke mah, oke mak. Sekarang kita makan di luar yuk. Enak. Jangan dong sekarang pak. Jangan karena sekarang kan bulan tua. Lagi bokeh, tunggu gajian aja pak. Kita makan di luar. Gak usah, kita makan di luar. Gak usah tunggu gajian deh. Ayo ambil nasi, ambil ikan, ambil sayur. Ambil cuci tangan, bawa keluar aja. Kita makan di luar sekarang. Nah, iya bekel lagi. Ima songon ekel munema, ekel ni halahi. Itulah hidup orang yang selalu lemah lembut. Atong di pasu-pasu tu hatta mah hata ni dibatari hita. Kabi bui hita song nidok di topik minggu sederon marparange nadinggan hobar tulomon ni rohani di bata. Amin martang yang hita. Mauliate marohanami ali Tuhan na basa nung nga di pakulingi hohami siyan baritam naulii pasu-pasu mahatam sihang uluhonon nami pasu-pasu ma ruas mo na romar saur tuho di bagasan minggu sadarom mabigi hatam buy mahami marparangi nadinggan hubar tulomon roham manang tudi hami mga laka dungani hami pasu-pasu na jinaman di tangan nami lumubi Tuhan na marsahid dalam pemulihan akan na dijabu molo tungadong di rumah sakit homa na pamalupon sabuhi hami barsaor dotko so nima do akaruas ni kuriam na marlas ni rohan na maruang tahun kelahiran ng na maruang tahun pernikahan sa ilihon dami sa ilihon gajang nyumur na sida asa di ida habelgaw ni dinggan di basam asa manotong na sida setia marsobba doh jow tuho di bagasan Yesus Kristus sesama dosa namin nagudangi asa ujalohami dinggan di basam mauliati di ho Tuhan amin. Mari dia mahita.